Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Kedamtang aningkan, ningkan 2019 aningkan Karbi Anglong Sand Suppliers Association amahang pathekdet pen pining an ke ningkan 7 an plengtanglo. Bonta celebration asai kedengpon abang ke ningkan 5 ansi dolang. Laso pen pini amahang kethek arni katalon padopon. Lasonsi Karbi Anglong Sand Suppliers Association amahang kethek arni katalon pon along aluhi aman apeng pen kachetongdun Chief Convener Sarim Tisso, KSA Richikip CEC ameiphu Samson Teron, Inglongpho KSA CEC kongchunbang Barnabas Killing, KASSA Chief Advisor Govinson Bey, KASSMA ameiphu Harsing Hanse, lapen penang an kethe kining atum chetongdun. Mei along aluhi atum pen kaningjepon ke Karbi Anglong along beha bepar anat Karbi atum ta kachingthurdun penang an thekpon longlo. Lasonsi sangti arlong lapen lang-ok bi-ok longhong a-ok kejor pen chenglok penang an ilitum Karbi atum ta keklem kedam thekpon longlo. Lasi non ke ilitum Karbi atum beha bepar anat keklem kedam kangthurpon thuji aphan kachethanpon abang do asonte ansose chingthurponpo puta ningjepon rinti. Halapu Karbi Anglong Sand Suppliers Association ameiphu Robinson Hanse lapen kongchunbang Kamsing Kro atum pen setame kachetongdun aluhi atum kevang an aphan tame kachoro pajirpo. Lapen Karbi Anglong Sand Supplier Association pen akemang ke lalo, nelitum sami isi society Karbi akhei along isi prekjak angthek kapaklangji aphansi nelitum tame kaike mat tame chingvai chingsaipon lapen nelitum mathaponbom. Lapen nelitum kedamtang sami nelitum ong-edet sami achi-o-et tame nelitum khei along donation nelitum tame cherap chetudunbomlo nelitum sami jakong angbong sami ba ong-edet sami nelitum bidi sore pen ba nane lang ebong nane gari angso chethai aphan sami nelitum khei along tame itum tame kedamtang an tame itum tame kacherapdun akrit nelitum tame do. Si non nelitum pini ingdeng pho along pen itum kamathapon kachingvaipon abang lalo, jate kevangjilang Karbi ariso atum tame ansose choklem chodam thekji lapen ne Karbi Anglong ariso ejang atum angtan achongdatdam atum dopik. Lasi lahai atum tame dak vang pen methang akhei longri along itum kachongdatdam athai ke ilitum along masi kedo. Itum hapu chongdatdampo, hadak si ale kedo pu kali, dak mena along si ale do. Bang hapu ke choklem chodam athai avesi Karbi Anglong along kevang thulo. Lasi non bang neli dak pen press media thengno along pen neli pachini kangtung abang lalo. Dak ilitum Karbi Anglong along masi kechongdat athai ke-onglo pusi dak le vang-un, dak le choklem chodam ra pen ilitum business choklemlo abangke nane political background aphan ta ilitum pudam nangnelo, konane social organization aphan ta pudam nangnelo, methang akengkam charjap pen kacheklem lahenlo, ale mane kecho ining kangsamnei abangke lahenlo. Laso apotsi nelitum dak nelitum chepengsi methang along tame choklem chodam tame si angri angdonnei pu nelitum form pen nelitum pini arni ingdeng pho an nelitum celebrate long, lake nelitum ning ingsampiklo lapen ning arongpiklo. Lapen ke kevangjilang political atum sitame nelitum aphan nang support dun asonte mesenji choklem chodam atovar along. Non mat ke nelitum thang kasiksak avelang sami ansose nelitum kachodam meji aphan social organization pen political atum an sami nelitum along support do pen nelitum tame isi business association ason nelitum ta chejaponlo pusi ansose ardi nangpidunji aphansi ruling party atum aphan sami neli ahin pen choningrilo lapen neli lamthe alangtum ta arju pen ansose nelitum aphan tame atovar ahirjume nangpidunji aphansi neli ahin pen pachiniponlo. Kardom. Nelitum chingvai-etlo, lapen non pini foundation day tangdet pen nelitum non isi meeting do pen nelitum resolution dengpo, lapen nelitum resolution deng pen nelitum chesik chedangponlo. Nelitum je non hejong chingvailo, nelitum tame non hejong masi non meeting along tame japonlo, jaiponlo laso lamthe abangke. Nelitum tame lang-ok kapangreng, vo kapangreng, lahai arsai sami nelitum klemponpo. Pen nelitum laso association kepangtangponji aphan nelitum abangphutin members atum sitame nelitum pharo isi isi nelitum chirum pensi nelitum bank along nelitum submit lo. Lasi nelitum longle namdun pen nelitum non alongle langbomlo. Laso longle lang pen nelitum patta sita kuri pu mane Sand Supplier Association amen pen fishery tame nelitum thedung thedung fishery teng pen, ate mane Karbi Anglong along pador phlup ke-un-e sitame 50-60% an kapadorji aphansi non ningkan isi hini pen abangke avarsai chipiponpo pusi nelitum chingvai chingsai ponlo lapen alamthe tame itum chedonlo tame non resolution along nelitum meeting along laso apot abang place ponpelang aphan alam chotlo, nelitum non longle abang fishery tank meme aplot ason nelitum non chelangbomlo. Lasi nelitum lasi lata isi akhei mane isi a-business ason lata vangpo pusi nelitum mathaponlo. Lasi dak pen mo kaprek kaprek nane galamal tame nelitum ingpuponji, lahai nelitum akemang do. Lapen ke nane hotel thepo resort ason tame nelitum lahai tame kemangpon do. Mesen mesen a-planning abangke nelitum social media along ason nangthanlo. Jate nelitum sangti klempo mane ingtonkokpo pu laso association kali, labangke nelitum ason keklem adam tame bangphutin tame ning thivet ning arongjir pensi nelitum keklemlo. Lapen members atum an tame ning samjin pensi laso ahormu abangke chikroiponlo. Lumbajong MAC constituency keparlo Inglongkiri KKCA havar amei pen Inglongkiri Sports Club atum angbong longle alam ki pen pinnang an hu chodutlo. Laso longle alam ki pen ajoine kaibong nopak chirungkrai anta dolo. Laso alam ki aputhak ahokpet kangsai ponji aphan Karbi Anglong rong asar amei atum pensi saideng ponbom. Lapuson apor ahut mate kangsai ta tangte angkosi Nijang Karbi Anglong pen longri 12 sar habe amei atum pen Inglongkiri Sports Committee klembang thengbeng ingleng pen chenglok bangpho sose atum aphan kangsaidun ke chokche mate bongkrok arnam kipuji pu along ning kangsamsi aputhak Vosik niphai 19 arni Karbi Anglong rong asar amei, Hima asar lapen Vophong asar atum chelangsi pherangke amei ingnisi lamthe chepaklangpo. Masa vet longle alam ki pen horbong arnam kipuji pu aputhak ke ningduklo. Athe Karbi Anglong rong asar amei atum kangsaibom ahut lapuson nangkachejokdun ke kechokche thektiklo. Athe nihang Karbi Anglong along ta kangsaiji ke rong asar pen chenglok, Vophong asar lapen Hima asar atum dolang pusi Hima asar Harsing Terang pen ningjepo. Masa vet longle alam ki aputhak KKCA pen Inglongkiri Sports Committee atum aphan rong asar atum ingsaibom ahut kangsai ta jutjelang. Bonta Welson Tisso abang longri 12 sar habe amei atum along lam kapalerok ajok longri 12 sar habe amei atum pen kangsai ponji aphan media along pen pangdakpon. Bonta kedo mate ketokjir ralo pen kapaleledet ajoksi kangsai along chetongdun thekthedet. Bonta non ke longri 12 sar habe amei atum pen horbong arnam kipu ponji pu along ke kaphere meme ason pinak. Lasi Nijang Karbi Anglong along ta rong asar pen chenglok kaprek kaprek angdeng dolang kangsaiji atum. Lasi lahai kangsai atum pen un-edetlo pulote man kedo Karbi Recho along an laso aputhak nangkangsaidunji aphan alam palepo pusi Vophong asar Longsing pen ningjethu. Nanglitum aphan, nelitum media hoi, chohon nangkok ma labe lahalang ya. Kedamtang Inglongkiri Sport Association lapen KKCA angbong alam sarso kedokok ajoine nelitum along Inglongkiri latum abang lamhoi nangpilo, la Hengbeng Ingleng atum, la nelitum aphan lamhoi nangpidet pen nelitum bisar bom ahut, nelitum jitu KKCA lapen la Sport Association atum angbong nelitum chibisar bom ahut, seta adak nangchijokdun dokoklo, labangke West Nathu longri 12 sar habe amei pu atum dak nelitum pu East Karbi Anglong apar along ke nelitum dak Hima asar do, Vophong asar do, Longri asar do, lapen dak Waisong Serhong atum do. Ladak nelitum chibisar si ako pen alanglitum labangso abisar nangdengdun abang nelitum abang ningduk pusi chipulo. Athe nelitum dak chorong asar ta alanglitum aphan bisar pajujilang. Si bisar pajuji ako si alanglitum menmen jitu Welson Tisso pu abang angsong damjilo. Longri 12 sar habe amei along si menmen report pidamdet, dak Vophong asar do, Longri asar do, ladak langplot alangli aso keklem abangke Welson Tisso ta chokchepiklo pusi nelitum pudam. Si kevangjilang madu a-Karbi non dak nelitum East Karbi Anglong apar along apar an ke Madu tame laso abang klemkledet si me. Athe dak nelitum rong asar do, ophong asar do, hima asar do, la bisardet pen ke-un-e pu abang si la nelitum chehang thuji. Tema neli ta hima asar pen ke adu ya hoi si neli ke jari chalom chonai. Bonsita adu ya hoi apar krak pen ke Nijang longri kre-hini sar abe ame atum bongkrok nangkepuji pu ari longlok pen amat nelitum ta ahok lo tema ahoi nangkepar. Lasi nelitum ta ahok lo tema bang osomar iti longle ajoine pen chiri sai sai lo teme rong asar abang lam chethan bom ahut, chebisar bom ahut si long, jongsi un-e pulote ophong asar dolang, longri asar dolang, longri asar te neliphan hima asar abang parjuji. Ba aphi seta koson tong longri kre-hini sar abe ame along bang gusor damde, la bang achok chok. Pente longri kre-hini sar abe ame mate recho kethe atum ta alangtum mata ahut si hot pot si alangtum kupti parai pen pu ke nangkap ke lo do. Pinpo nang-elo, habe nang-elo pusi alangtum ta ilitum dui chakhai chapini arni kali ho, ilitum pusa thokep sa thokep pen ta hot pot dotang ko pot, lasi pu ke un-e pute ilitum ta ahok tema rong asar chebisar detlang, ansi longri asar dolang, ophong asar dolang, ansi hima asar un-e pute ilitum ta recho ta chehang ke chehang. Ako nang ke village court ta dolo, ajat ta dolo, pon non abang ke isi abang ke version tu solo ne ke kisi atum atau itu kechot abang ke nelitum ta kebisarji upe tame kethedung alam ke la bongkrok anampo la Dumbajong abang si sar longri kre-hini sar abe ame pu horbong nangpuji abang nelitum ta kol. Athema horbong nangkepuji pen ke osomar recho alam kali ya. Longri phangho, nongpat phangho. Lake kepulo longri phangho, nongpat phangho ke monit tong pathi pune, monor dam pune, tumon tong vang pune, tipi tong vang pune, mi tong vang pune. Jongsi bongkrok nangpu thek arat ba pute choro lo. Te pau thita halai atum amu Sumila Ronghangpi aphan ke sar court ta keheno chokche pusi mohom atum pu-etlo. Te hadak bongkrok nangpu thekthe, non la longri achairman pensi itum korte itum amu aphan si bongkrok nangpuji, bongkrok nangpuji dak la. Balum bojong hang vangpo, puke la neli ta hima asar pen ko tu. Athe bongchini ke bongkrok ke longle an kitun kali. Pente la bongkrok nangkipu ke ilitum ta lake kam adu ki adu mandet. Athe lake tu theke jun mindar kitu. Lasi alangtum sar ru sar hang humla bung tor set ke alanglitum longri sar kre, longri kre sar habe me atum ta asap o chington chetha sar pa bisar nang lar bisar nang neli ta. Non si ingthek do nangpo, nanglitum pu ke nang ingbak longle pu nang kai longle pupe. Kosi sar nelitum si sar pa bisar nang bupong asar dolang, longri kre-hini asar dolang, nelitum ta hima asar ta neli ta pini, lasi nangtum aphan lam chepangjar, nangtum ta lam nangpangjar nangkok. Lo nelitum ta lam chepangjar nangkok, lasi hima asar ke neli ta pini nanglitum aphan kepu kevangri pupe. Ta hursi hot phlak elo, hot hipok elo, hot neli hima asar pen te lasi nangtum aphan nangchunrilo. Kardom. Nihang alongri angkang pu bang osomar atum don rap KKCA lapen ke pu rong akangbura asong akachibi bang rong pen development asong kachibi atum ta, development committee atum ta alangtum pen longle ahoi adui labangso pen ajoine alam pi dokoklo. Sitame laso alam pi dokok pen ajoine sitame nelitum dak rong asar do pu ajoine si rong asar si ingsai dunlo. Labangso ingsai bom ingsai bomlo. Kangsai jujelang. Kangsai plengplelang, alongle chipiji ne, chipekji ne, chipepe ne sitame nonsi kangsai bomlang. Sitame laso ingsai si aphrang aphrang lapu sar habe ta, rong asar atum ta kangsai jujelang pen aphrang Wilson Tisso ta alangli sar habe longri kre-hini amei along alangli ujor pidamdet pen lone kopilone amatsi sar habe amei atum sitame, longri kre-hini sar habe amei atum sitame alanglitum chithi ta nanglole, mate abang ta vangle, amatsi press meet media pen ahisap si irilo vang nangpo pusi kechokche kelele atum aphan amen taram si vang nangji pulo, latum ta dam thekthedetlo. Media along thekang lok chot ke kedamji arur ta ave, kedam ta thekthe. Alo nanglerok, bate akido nanglerok puson nang pote dam tahai mane latum. Amatsi press meet along thek chot long chot ke bang ene kosonsi dam thek ke ma, amatsi dam thek damdedetlo. Lapen ke aphi ati ba bang ako press meet pithulo, jongsi nangtum an 8 tarik arni nangpulo, vangvedetlo apot netumsi longri 12 sar habe amei atum si netum vangsi Lumbajong along vangpo, nangbisarpo. Latum aphan alongsi bisar, netum kabisar jongsi kroikredet le pulo tangte horbong arnam ta pu nangkokpo pusi alanglitum media along theklonglo, chetheklonglo, lasi netum ta chingvai nangkokpo, ai lapu pulo tangte kosonlo pu alam. Lasi isi adim abangke Wilson Tisso ta achahok. Jitu dak Vophong asar dolang, rong asar aphan nangchiriputlo, rong asar non bang nangsaibomlo. Jutjelang. Jongsi rong asar nangkangsai, jongsi nangli chokche, nangli ning apun pelang le pulo tangte, nangli Vophong asar along riput thu nang. Vophong asar nangkangsai anta nangning samse pulote, hima asar dothulang ke. Ladak ako chiriput thudet na. La-an la-an ning samse pulote, ako nelitum hima asar si nangpajun eset pulote netum, itum ta Karbi recho do pute. Netum nihang along ri chingsai eset pulote recho chehang. Kali netum hima asar, Vophong asar, longri asar pensi netum tokjir pen ba nangliphan aphan nangpathaiji, netum pajundetlo, soket ke nangdetlo recho. Nangleng saino netum puji mati. Si netum alo, netum ahin pen alo nanglele ako ke nangtum sar habe longri 12 amei atum tame laso ariput ke bang nangriput sita dengdedet nangji apotlo. Lapen dengji sitame toja sita hala kachiphu atum, hadak rong asar do, Vophong asar do, hima asar do, ne ya sita pu arjulang pu-an ke nangtum ta pini. Jongsi netum ingsaibomlo pura to chingsainoi puji, nangtum puji. Lake ne chini. Bonsitame direct pen amar abangke pupu bang nangkethan aling nangtum kekroi pen atingri achilon chini pen abangke horbong adam nangpuduji pu abangke netum ta chiphere do. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.